ca na nodra isala lagilagi na daumateni ni Ifereimi, kei na senikau ni nodra iukuuku sa malai. O koya sa vakaisala kina na ulu ni nodra buca bulabula era sa rawai ena waini. Matai sara ga ni ca, according to Isaiah 28, matai sara ga ni ca mai, e kauta mai na, lesu mada kina page ka tarava. E kauta mai, affects our physical appearance. Ni gauna da gunu yaqona kina, e kaya tiko vei keda na iVolatabu, na isala lagilagi. Ko na ka eda totoka kina, ko na ka eda rairai vinaka kina, na ka eda bulabula kina, e serau kina na matada. Sa tekivu me malai mai. Sa duatani mai na kena roka. Whose glorious beauty is fading flower, which is the head of verdant valleys, to those who are overcome with wine. Hallelujah. Ni rawai keda na waini, e sa veisautaka sara ga na noda bula vakayago. Sa bera mada ni musuka na noda bula vakayalo. Sa tara sara ga na noda bula vakayago. Kaya vei keda na iVolatabu, na isala lagilagi se na isala bulabula, e sa tekivu malai mai, sa tekivu raqosa mai, sa sega ni rairai vinaka mai ena siga vinaka nikua. Ke bale vei keda da vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua, e dodonu meda kila na ca naba dua, according to Isaiah 28, na ca naba dua sara ga vei keda. Ena sega ni rawa ni keda lewe ni matanitu ni Kalou qai kakaca tu na ligada. Me vaka eda raica tiko e dua na itaba toka oqo. E kakaca sara ga, e vaka mai na scale ni gata. Hallelujah. E vaka mai na scale ni gata. E dakuda, i ligada, e yaco i matada, i domoda. Keda sega ni buli me kakaca vaya. Keda sega ni buli me kanikani vaya. Keda sega ni buli vaya. Ia, na iVolatabu sa kaya tiko vei keda, ena ca na nodra isala lagilagi na daumateni ni Ifereimi. Na isala lagilagi sa i koya na noda iukuuku, na ka eda laurai kina, ka eda kilai kina. Whose glorious beauty is fading flower, which is the head of the verdant valley. Sa da vaka yani da raica tu yani e dua na loga ni senikau sa malai. Sa sega ni rairai vinaka. It's like a fading flower. It's slowly losing its beauty without realizing. It takes away the physical beauty of anyone. Quick aging when there is an element of disloyalty. Our face and our body will visibly give out that we are a drinker. E ra volitaki keda sara ga na ligamu. Ko via lai vakasota liga balavu, se ko lai milolo mo walia ena waiwai, sega. Gauna ga e mamaca kina waiwai, tu tale tu na kani. Veiwekani, na siga vinaka nikua au challenge taka tiko na noda bula. Qo na itukutuku e bula kina ko Viti. E vaka e lutu na kanikani nikua baleta na levu na curfew lako tiko qo, na ka e yaco tiko qo. Baleta levu na gauna e caka tiko kina veivesu, se ratou veivesu tiko na ovisa, se e break taka tiko na containment area, se na ka ka vakatokai tiko na curfew. Baleta levu sara ga na gunu yaqona. Keda taura tiko mai na Aisea na kena wase e 5, e vakabobulataki keda. Sega ni ko kana ga vakayakavi ko sa moce. Sega. E vaka e dua na ka e milamila tu e yagomu. Vei keda, keda sa tara oti mai na gunu yaqona, keda na kila kece na ka au kaya tiko nikua. So vei keda heavy drinker, grog swiper, keda sa qai rogoca na vosa ni Kalou, veiliutaki na Kalou levu ni Yalo Tabu, da qai vakabulai kina nikua. Na imatai ni ca ena Aisea 28, sa i koya e veisautaka sara ga na keda irairai. Haleluya. E sega ni o keda dina sa rokataki tiko yani ki vuravura. Au dau kaya vakalevu niu se dau vunau ena about 10 years ago. Ni ko lako mai Nadi Airport, se ko lako i Nausori, ko lako na makete, iko na raica kina e sega ni rairai dina ni kaiviti me vaka tu ya. Sega ni rairai dina ni dua na itaukei me vaka tu ya. Na kanikani sa vuvuci na matana, sa dada na gusuna, na ligana kei na yavana. E sega ni dodonu me vaka ya. Ia, ni da talanoataka tiko na veivuke lulu, na kingdom living, e sega ni dodonu me daru lai matasere tu, se daru dau vunau tiko, se daru lewe tiko ni lotu. Rairai vinaka tiko na nodaru sutu ni lako i lotu. Ia, na nodaru bula, na yagodaru mada ga vakayago, sa tiko sara ga ena dua na vanua e sega ni vinaka. Baleta cava? Dau mateni. Lako na kena ikarua. Kaya tiko vei keda tikina e 7: Ia ko ira tale ga oqo era sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona.